Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang Andre Necoy. Sané mangkin ngiring iraga sharing, malih iraga sharing indik mangkin indik pelajahan basa Bali. Mangkin indik cara memperkenalkan diri nganggén basa Bali alus. Memperkenalkan diri, apa ya basa Bali itu? Oh, nyihnayang angga. Memperkenalkan diri nika nyihnayang angga. Nyihnayang angga, memperkenalkan diri, nyihnayang angga. Sané mangkin titiang pacang nyihnayang angga. Memperkenalkan diri nganggén basa Bali alus. Yén basa biasa mungkin basa andap nika, yén di pepelajahané madan basa andap. Yén basa andap punika biasané memperkenalkan diri, nyihnayang angga punika adan icangé Andre Necoy. Adan icangé Andre Necoy itu basa andap. Yén basa alusné, titiang mawasta Andre Necoy atau utawi wastan titiangé Andre Necoy. Jadi nganggén kruna wasta. Nénten nganggén kruna, wénten sané piragi titiang naenin nganggén kruna parab titiangé. Yén nika parab, parab nika agak keliru. Duaning parab punika masuk ring basa alus singgih. Jadi, untuk diri sendiri, wénten basa alus singgih, basa alus sor, wénten basa andap. Terus wénten basa mider. Nah, nika yén di pelajahané. Wénten biasané kalih manten basa singgih ajak basa sor, basa andap. Nika tetiga, tetiga manten anggén. Jadi, yén icang madan Andre Necoy. Nika basa andap. Icang madan Andre Necoy atau adan icangé Andre Necoy. Nika basa andap. Terus yén basa sorné, wastan titiang Andre Necoy. Wastan titiang. Jadi kenapa nganggon kata wasta? Duaning wasta punika masuk ring kruna alus sor. Jadi untuk anak-anak lénan, mara nganggén basa alus singgih. Yén anggon padidi, nika nganggén basa alus sor. Jadi wastan titiang, sira pesengané, sira parabé, yén mataken ajak anak tiosan, nika nganggon basa alus singgih. Sira pesengané, sira parabé, titiang, titiang mawasta Andre Necoy. Jadi nganggén kata kruna titiang mawasta. Nah, nika yén perkenalkan diri, nama. Terus titiang mawit saking Gianyar. Jadi asal saya dari Gianyar. Asal titiangé, asal icangé uling Gianyar. Yén basa andap. Titiang mawit. Wit nika asal. Terus titiang embas ring Benua, 18 Désémber warsa 1990. Wah, bedua. 1990. Nganggén kruna embas. Embas punika artinya lekad. Ya, titiang embas ring. Titiang embas ring. Jadi wénten tetiga wau nggih. Titiang mawasta Andre Necoy. Titiang mawit saking Gianyar, saking Désa Lebih Gianyar. Titiang embas ring Benua, 18 Désémber warsa 1990. Jadi, tiga punika cukup anggén iraga nyihnayang angga utawi memperkenalkan diri. Nggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang indik nyihnayang angga. Mugi-mugi wénten wigunannyané nggih. Suksema. Om Santi, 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 Om.